fi yw siam y llygad, a fi yw tiraidd a ras. A fi yw'r diryn o'r uchel sy'n dal I glywed I as. A fi yw fflach yr arian, a fi yw'r perlau man, a fi yw'r goel certh olau a'r ddawns a'r daith o dan. A fi yw fflam y ganwyll sy'n croesi dros y grib. A fi yw'r freuddwyd ddach